Funcionó muslo de pollo o patamuslo. Aceite de oliva. Yogur que le queda muy bien. Un poco de mostaza. Condimentos, lo que quiera. Jugo de limón. Mezclas bien todo esto y en una fuente para horno. Vas a poner de un lado un boniato, del otro lado una papa. En el medio una cebolla. Por encima de los muslos y tiritas de morrón. A todo el mejunje le vas a agregar más aceite Jugo de limón. limón. Ajo, un poquito de mostaza, sal, pimienta. Esto se lo vas a poner por encima a las verduras. Horno a 200 grados por 40 minutos. Pero con esa salsa de yogur que marca la diferencia.